Kardom nili uruning tikathar karbeng long news arning sama berta pini langkonita Jharkhand State along CRPF Constable Assam Amonit IED Abom Kangbo Bahut Aprandam Jharkhand West Singhbhum District along Moes Oktompran Asungatum IED Kangbo Bajok Inut Assam Pen CRPF Constable Mahendra Laskar Nagaon District Asor Adimalong Amat Apran Damju Bon Talabang So IED ke Pangpop ke Ongtung Raikom Sai Khiatuma Phansi Moes Oktompran Asungatum Arlan Pondok Nonamat Oktompran Asungatum Raikom Sai Khiatum Kirika Kuruk Pon Bom Langpusi Birta Pachatakpon News Text Report Karbinglong News Apar hatoka ahabara rongaradatum uto reng angatum tangka asap sabet cirungsi towar cesilampon Prinipai cricket home Lakhain koreisi Borjan constituency ke palo apar hatoka ahabar arongaradatum uto reng angatum tangka asap sabet setami cirung ponsi ronga towar cesilampon labang sorong rong pheri do sarthi rongpi hatoka gaon lapen joysing timung bonglongkro rong phi arong arat atum towar kedam kebang kasik sakajok chiselampor labang so arong along KEC kachari atum posatame aparti tin tame chari ponbom dambom ro bonda kerap abe pin lang posi birta rib dunlong lapen nang patini do lasonsi labang suarong towar chiselampon adon maker pharo isi chirung pondo lapen oto ki doa tumabang suri isian chirung si Laso atowar sesalam pondok puta alang litumpet nang pacinido News Text Report Karbingo News Toka area long nitum rong tido laso rong tilong hatame nitum ningkan haro krisir kebrak krisi 1911 laso ningkan mendolo pinia ningkan an piniani Ana bangke nitum ingkan paru sose an dolo setabe nitum sarkar long pen kedamtang an bangke akhirat long lelang so ifis tame aparti bangke dolo dia kisi sarkar dolo kongres sarkar dolo ape non ke kedampom ikibom bangke BJP tim karbian long dolo so ifis tame nitum long la parato ka kitu ka kisung lam tegala pahang non media theng tu kan ye samke nitum towar ka siksa ka join ni pan nitum rong pi nitum cirung si idon ban suri si nitum tangka cirung si la mithang kacheleng ka siksa ka join ni si nitum mithang ban si korong yo phir tame tim kan biang kom kunta non nomat ke nangrap re bukan nitum pudam munde nangrap ko wajib tame kedam tang dak timung rong adung kathara rong alang li join amai pi hut tame alang li CM sar ningelo athe towar pipo pulo tame ke tongdek thelo tai so ifis tame le tumke aniwang mate kaiki julo phelo se chela nangji kanting sirim kisopun e kachipon atwar lo posi methang jungjung mate dak radoan nitum chingrung si sabsevera tangkas tame nitum chingrung pen la non JCB towa mesen nangji pu nitum han ratum hangsi dasi idon inut adon tin nitum tangka cirung si la so tangka pen nitum la so akama claim bom lo nitum lan ban si la so towar chokpo la pukali wai phis tame un anamang ke nitum claim pon lo wai phit la pen thu ning chithe tim kar bang long tum tame la parha toka arong aphan tame la kacheleng aphan towar hai tame nitum han nang sik piponji pusi ning chithelo la nitum rongpli la penthu nitum la swa rong nitum akhai kaprek na dolo khai kaprek tum pen pote rong troxian dolo apena pulling board tame la dang nitum long dolo apar hatoka pulling board 112 nitum pulling board along aposi aningkan wang la election na puthak hul tame akasik sak dolo polling officer tum presiding officer tum hantame ni tum han tang thum nam nang biding pene tame ni tum kachar chong nang beceng biri pulo dang te gari bangun
aposi la so joine sini tum la non methang atangka masap sunat cirung sini tum la rong kachelat minangji pupen sini tum la so tangka pen non JCB hang sini tum klem pon bom lo asi ningti chithethu tim kar beng long sa domanta chuning ri lo apar hatoka afanstame la towar ke pravjin pen nipia pon asonte kusi ning thelo athemani tum la non ke wangji election ho tame nitum MLA election tame nangkile lo nitum dalata election nang leong nitum kamatha sungong lo athe ko pilo bulu nang te arwe yong si jangdut pun nang te gari wangun kasi risumara tum phan an Vikas Sarmar atum phan swarni si alang litum phan kang thum namji la pen la biding hai ke wani da nitum kachar chong ajan si bang nang ko kasi nale tum mesen pen mate prabjin pen towara phan nitum phan apar hatoka aphan nitum phan nang pipo tu si ning thisi am si nam thing kontrol lo tangte la Karlitang oriwel temu ahem rong hang rong bong rong arak pen karbi richo kahum redam kedam tang pri ni phaisir kepani longli phelang kacherai ajoy ne Assam lapen Meghalaya ahoy tapat aha waralong suluk sodak ke do bomahut inut Karlitang oriwel temu apran kedam nang juya jo karbi englong angkang pi ningduk chipisi kangkir setami pedolu son si prek jam hamphanga song pen chenglok ongdung abang phubang phiatum ahemalong an kahum redam pedolu son si puthot ni phai krihiniar ni tami rong hang rong bong rong arak pen karbi richo long sing rong hang pen japon si rong kicho lindok lopen kiling lindok atum pen pen Karlitang oriwal timung ahemalong an humri dam thulo bangso ko humri damahut ahoy kidu kisung aputhak pen chenglok ason akisung kai ke tame kachesong nang aputhak hadakara tum pen richo thengno lamthe chepeklang porenti pinang analam ki chethan tetapit pravjin pen aduya hoya aputhak ahok pet ahoy kido araphan ke than peklarwek nang jipu alamthe sorkar aphan ne pachini pivek nang jipu richo aphan chuning ridu bangso ko humri tamahut haladak ahoy kidu arat kisung an parta jasmet Karlitang oriwel timu ahem ke thekdam longpen kajinsu mimia jok nonamat Karlitang oriwel timu ahem tuna tumaphan claim unchit kerenga warsai sorkar pen pipon veknang jipu alam the richo pen ajok lamthi peklangpo news text report Karbinglong news ni tum roharong bong ro arak pen richo pen dang no la pen tum ling doku kesini tum taning duk pensi ini dadak tapat arong matai tum timung hems tame dadak apiso aso martum du kesini tum thangwan pimuyis tame ni tum ning duk pensi aso auria farman elang di pranam nang ko sini duk pensi tum pini humri lo sidak tapat arong asar tum stame lapen dak me kar tum stame itum dak sing kisi than lo lapen ni tum pi puji bang kelalo dak ahoy due puthak keram tang ning kan stame ni tum richu pendang lo ni tum dak asam gomen la pen tum Meghalaya gomen mate tum sarkar tum stame keram tang ahus stame lang pilar ipon lo so pilar stame chuning stame ni tum dak wang men si tekno lo pilar stame lang tum somang tum bang dak pur pon et pahin pon et so tekno silahai ahoy due ke serai pang ke tum non sari bom gomen lo sarkar lo Nasalang itu Meghalaya sarkar pen itu Karbenglong mate itu Assam state sarkar lo sami alang tum la hoy doi puthak bangke lang pon pameni pusini tum richo hin bestame chuni ripon lo si ke bangji lang stame tum son problem ke do bom po si chuni sami tum dak mukrulong stame not ingleng sahus stame pi thang prang kasara koma jonis stame alang di ta pranam nang lo sentasi kata bordar thang lo tapi aku pining di thos tame presihas tame lata itum longri phaman serang di musong tame pranamang lo sison si ke bangjilang tame itum seraikom abe itum kasari gomen itum tame seraikom abe pulomte itum prang tame akisung itong pon thubom jilang pusi itum dagarat tame nang thanu lo lapen itum tame bangke unan ke tum bordar mu tha bangke kecarai komni pha bangke kelang pon jiba bangke chuni bolo sipini stame tum dak na humri bang lo si thailong lo alang tum katora saide dak alang li tum de kali dak ta pada rong ke
katura sai di situm theklo nasi ke probek a family mate somar tum to nasi non cari bom government सरकार फन चुनि कोन नसिदा alangni tum pan stame ureng war sai stame kira ponji pan chuni ro na pen ko a hemris tame kilang ponji fan ke chuni pon la bang